Je suis entrée seule dans ce bar enfumé de Montmartre. Le cœur battant comme un tambour de flamenco. Et j'ai commandé un verre de vin rouge sans même regarder le menu. Soudain, une voix chaude, avec un accent espagnol qui dansait comme une guitare gitane, m'a interpellée. Vous avez l'air d'une femme qui fuit quelque chose. Ou quelqu'un. Et quand j'ai levé les yeux, ses prunelles noires m'ont transpercé, me laissant sans voix, sans défense. Comme si elle avait déjà volé une partie de moi. C'était il y a 6 mois. Mais ce souvenir me hante encore, avec une intensité qui me brûle l'âme. Je m'appelle Lucie. J'ai 28 ans. Et je vis à Paris depuis toujours. Fille d'une famille bourgeoise du 16e arrondissement. J'ai grandi dans l'ombre des convenances, des dîners mondains et des attentes étouffantes. Ma mère, une avocate renommée, m'a toujours poussée vers une carrière stable. J'enseigne la littérature à la Sorbonne. Un métier respectable qui masque bien mes tourments intérieurs. Mais ce soir-là, j'étais venue noyer un chagrin d'amour récent. Mon fiancé, Pierre, m'avait quitté pour une collègue, me laissant avec un appartement vide et un cœur en miettes. Je n'avais pas prévu de rencontrer qui que ce soit. Surtout pas elle. Élodie. Elle s'appelait Élodie. Originaire de Séville. Venue à Paris pour étudier la danse flamenco. À 26 ans, elle irradiait une passion que je n'avais jamais connue. Ses cheveux noirs cascadaient comme une nuit andalouse. Et son sourire. Oh! Son sourire était un mélange de feu et de mystère. Elle travaillait comme serveuse dans ce bar pour payer ses cours. Mais elle rêvait de scènes plus grandes. De festivals où son corps exprimerait les tourments de l'âme espagnole. Je danse pour oublier, m'a-t-elle dit ce soir-là, en s'asseyant à ma table sans invitation. Et toi, Lucie, qu'est-ce que tu fuis? Nos conversations ont dérivé comme la Seine sous les ponts. Elle me parlait de son enfance en Espagne, des corridas qu'elle détestait mais qui avaient forgé son tempérament rebelle, des amours perdus qui l'avaient poussée à traverser les Pyrénées. Moi, je lui ai confié mes doutes, ma vie trop rangée, mon désir secret d'une existence plus vibrante. L'alcool aidant, nos rires se sont mêlés. Et quand elle a posé sa main sur la mienne, un frisson m'a traversé, un mélange de peur et d'excitation que je n'avais jamais ressenti avec Pierre. Viens danser avec moi, a-t-elle murmuré. Et sans réfléchir, je l'ai suivie dans une petite salle attenante où un groupe jouait des airs gitans. Cette nuit-là, nous avons dansé jusqu'à l'aube. Ses mouvements étaient fluides, passionnés, comme si elle invoquait les esprits de Grenade. Moi, maladroite mais enivrée, je me suis laissée guider. Et quand elle m'a embrassée sous les lumières tamisées, ce n'était pas un baiser timide, c'était une explosion. Un feu d'artifice qui a illuminé mes ténèbres. Mais au matin, en rentrant chez moi, j'ai réalisé l'ampleur de ce qui venait de se passer. J'étais une femme hétérosexuelle, fiancée jusqu'à récemment. Et voilà que j'avais passé la nuit avec une inconnue. Pire, sans mes sous-vêtements. Perdue dans la frénésie de la danse et des confidences. Était-ce une métaphore de ma vulnérabilité? Ou le début d'une chute libre? Les jours suivants, Élodie m'a appelée, insistante, avec des messages pleins de poésie espagnole. Tu es ma muse, Lucie. Viens me voir danser ce soir. J'hésitais, terrifiée par ce que cela impliquait.
Ma famille, conservatrice, n'accepterait jamais une telle relation. Et moi? Étais-je prête à affronter mes propres démons? Pourtant, je suis allée à son spectacle. Dans un petit théâtre de Pigalle. Elle était sur scène, en robe rouge flamboyante, ses pieds claquant au rythme du duande, cette essence mystique du flamenco qui capture l'âme. À la fin, elle m'a dédicaté de sa performance. Et nos regards se sont croisés dans un silence chargé d'électricité. Notre relation a commencé ainsi. En secret. Comme un roman interdit. Nous nous retrouvions dans des cafés cachés. Des parcs ombragés. Où elle me lisait des poèmes de Lorca. Et je lui parlais de Baudelaire. Ses baisers étaient comme des tempêtes. Balayant mes doutes. Mais déjà, les fissures apparaissaient. Élodie cachait quelque chose, des appels mystérieux. Des absences inexpliquées. C'est ma famille en Espagne? Disait-elle vaguement. Je ne pressais pas. Trop amoureuse pour risquer la vérité. Un soir, lors d'une promenade le long de la Seine, elle m'a avoué son passé, une relation toxique avec une femme à Séville, qui l'avait brisée. Je suis venue à Paris pour recommencer, mais les fantômes me suivent. J'ai ressenti une pointe de jalousie, mais aussi une profonde empathie. Nous nous sommes promises fidélité, dans un serment murmuré sous les étoiles. Pourtant, au fond de moi, un doute persistait. Étais-je vraiment prête pour cet amour qui défiait tout ce que je connaissais? Les semaines passaient, et notre lien se renforçait. Élodie m'initiait au flamenco. M'enseignait les pas de base dans mon appartement. Suis le rythme de ton cœur, disait-elle. Ses mains sur mes hanches. C'était innocent, mais chargé d'une intimité profonde. Ma vie changeait, je souriais plus. Je rêvais d'un avenir où nous pourrions être libres. Mais la réalité rattrapait, mes amis remarquaient mon absence. Ma mère posait des questions. Qui est cette nouvelle amie? Demandai-je. Évasive. Puis vint le premier conflit. Élodie voulait que je vienne à une fête espagnole, où elle danserait pour des expatriés. Sois fière de nous, insistait-elle. Mais j'ai refusé, terrifiée par les regards. Pas encore, ai-je plaidé. Son visage s'est assombri. Et pour la première fois, j'ai vu la colère dans ses yeux, une passion espagnole qui pouvait blesser. Tu as honte de moi, a-t-elle lancé. Et je n'ai su que répondre. Cette nuit-là, elle est partie en claquant la porte, me laissant seule avec mes regrets. Le lendemain, Élodie est revenue, les yeux rougis, un bouquet de roses à la main. Pardonne-moi, mi amor, a-t-elle murmuré avec son accent qui me faisait fondre. Nous nous sommes réconciliés dans les bras l'une de l'autre, promettant de communiquer mieux. Mais ce fut le début d'une série de tempêtes. Notre amour était comme un tango passionné, mais plein de pas en arrière. Élodie, avec son tempérament andalou, explosait souvent, accusant Paris de m'étouffer. Tu vis dans une cage dorée? Lucie, sors-en, criait-elle lors de nos disputes. Moi, je luttais contre mes propres chaînes. À la Sorbonne, je donnais des cours sur les romantiques français, mais ma vie personnelle était un roman gothique. J'imaginais les ragots si on apprenait pour nous, la professeure et la danseuse espagnole. Pire. Ma mère,
veuve depuis 10 ans, comptait sur moi pour perpétuer la lignée familiale. Quand vas-tu te remarier, me demandait-elle lors de nos déjeuners dominicaux. Je mentais, inventant des excuses, mais le poids du secret me rongeait. Élodie. Elle vivait ouvertement. À Séville. Elle avait affronté sa famille conservatrice pour son orientation. Ils m'ont renié. Mais j'ai choisi la liberté. Me confiait-elle. Son courage m'inspirait. Mais aussi m'effrayait. Un jour, elle m'a emmenée à un festival de flamenco dans le Marais, où des artistes espagnols se produisaient. Là, sous les lumières vives, elle m'a présentée comme sa compagne à ses amis. Mon cœur s'est serré, j'ai souri poliment. Mais intérieurement, je paniquais. Pourquoi as-tu fait ça, ai-je chuchoté plus tard. Parce que je t'aime. Et je refuse de me cacher. Cette déclaration a allumé un feu en moi. Pour la première fois, j'ai osé l'embrasser en public, dans une ruelle adjacente. C'était libérateur. Comme si Paris elle-même nous bénissait. Mais le lendemain, un appel anonyme sur mon téléphone, je sais pour toi et cet Espagnol. Attention à ta réputation. Mon sang s'est glacé. Était-ce un ami d'Élodie? Ou pire, quelqu'un de mon entourage? Je n'en ai rien dit à elle. De peur d'attiser les flammes. Nos moments d'intimité étaient des oasis dans ce désert de doute. Élodie cuisinait des tapas dans ma cuisine, me racontant des légendes andalouses. L'amour vrai est comme le flamenco, il fait mal, mais il guérit, disait-elle. Je me perdais dans ces histoires, oubliant le monde extérieur. Pourtant, les signes de son secret persistaient, des lettres en espagnol qu'elle cachait. Des nuits où elle disparaissait pour répéter. Je fouillais parfois, rongé par la jalousie. Mais ne trouvais rien. Puis vint la trahison apparente. Un soir, je l'ai suivie jusqu'à un café de Belleville. Là, je l'ai vue avec une femme grande, brune, avec un accent espagnol prononcé. Elle se touchait les mains, riait intimement. Mon monde s'est effondré. Était-ce son ex? Une amante cachée? Je suis rentrée en larmes, barricadant ma porte. Quand Élodie est arrivée plus tard, je l'ai confrontée, qui était-elle? Elle a nié, jurant que c'était une cousine. Mais ses yeux fuyants la trahissaient. La dispute a été violente pas physiquement, mais émotionnellement. Tu ne me fais pas confiance, hurlait-elle. Et toi? Tu me mens, rétorquai-je. Elle est partie en claquant la porte, emportant une partie de mon âme. Les jours suivants furent un enfer, je ne mangeais plus, ne dormais plus. À la Sorbonne, mes étudiants remarquaient mon absence d'esprit. Ma mère, sentant le malaise, m'a pressée, dis-moi ce qui ne va pas. Ma chérie. J'ai failli craquer. Lui avouer tout. Mais les mots restaient coincés. Élodie m'appelait sans cesse, laissant des messages larmoyants. Reviens-moi. Lucie. C'est un malentendu. Mais la graine du doute avait germé. J'ai enquêté discrètement, via un ami commun. J'ai appris que la femme était effectivement son ex. Venue de Séville pour régler des affaires. Mon cœur saignait. Était notre amour une illusion?
Une échappatoire pour elle? Pourtant, au milieu de la douleur, je réalisais à quel point elle m'avait changé. Avant elle, ma vie était grise, maintenant, elle vibrait de couleurs espagnoles. J'ai décidé de la confronter une dernière fois. Rendez-vous au bar où tout avait commencé. Elle était là. Pâle. Les yeux cernés. Explique-toi. Ai-je exigé. Et là, la vérité a éclaté, son ex était venu pour des papiers légaux à un divorce non finalisé. Élodie était mariée. En Espagne. À une femme qu'elle avait épousée jeune. Sous pression familiale. Je l'ai quittée il y a 2 ans. Mais les formalités traînent. Je ne t'en ai pas parlé par peur de te perdre. La révélation m'a assommée. Mariée? Comment avait-elle pu me cacher ça? Tu m'as menti depuis le début, ai-je crié. Les larmes coulant. Elle a pleuré aussi. S'agenouillant presque, je t'aime plus que tout. Lucie. C'est toi ma vie maintenant. Mais la confiance était brisée. J'ai fui le bar. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Mon cœur en lambeaux. Cette nuit-là, seule dans mon appartement, j'ai repensé à notre première rencontre. Sans mes sous-vêtements, une anecdote légère qui symbolisait maintenant ma nudité émotionnelle. Étais-je prête à pardonner? Ou devais-je tourner la page? Les questions me tourmentaient. Comme un flamenco incessant dans ma tête. Les semaines suivantes furent un tourbillon de confusion. Élodie m'envoyait des lettres poétiques. Citant Neruda, je t'aime comme on aime certaines choses obscures. En secret. Entre l'ombre et l'âme. Je les lisais en boucle. Déchirée entre rage et désir. Ma mère, inquiète, m'a forcée à un week-end en Normandie. Espérant me changer les idées. Là, face à la mer agitée, j'ai confessé une partie de la vérité, j'ai rencontré quelqu'un. Mais c'est compliqué. Elle a froncé les sourcils, un homme? J'ai hésité. Puis avoué, une femme. Son silence fut assourdissant. Puis elle a explosé, c'est une phase. Lucie. Pense à ton avenir. De retour à Paris. Le conflit familial s'ajoutait à mes tourments. Ma mère multipliait les appels. Invoquant la tradition. La société. Que diraient les gens? Je me sentais piégée. Comme une héroïne de Zola. Écrasée par les normes. Élodie. De son côté. Insistait pour une rencontre. Laisse-moi t'expliquer tout. J'ai accepté. Dans un parc du Luxembourg. Sous les feuilles automnales. Elle est arrivée. Plus belle que jamais. Avec des documents prouvant ses efforts pour divorcer. J'aurais dû te dire dès le début. Mais j'avais peur. En Espagne, le mariage gay est légal. Mais ma famille. Sa voix tremblait. J'ai écouté. Le cœur serré. Son passé était un labyrinthe, mariée à 19 ans pour défier ses parents. Mais l'union avait tourné au cauchemar. Elle était possessive. Violente verbalement. J'ai fui à Paris pour me reconstruire. Pour la première fois. Je voyais sa vulnérabilité, pas seulement la danseuse passionnée. Mais une femme blessée. Nous nous sommes réconciliés lentement. Avec des promenades main dans la main. Des dîners intimes. Mais les ombres persistaient. Un jour, son ex a appelé directement chez moi, une voix froide.
Menaçante, Élodie est à moi. Laisse-la. Terrifiée, j'ai confronté Élodie, qui a juré de couper les ponts. C'est fini avec elle. Pourtant, le doute rongeait, était-ce vraiment fini? Le climax approchait. Élodie m'a invité à un grand spectacle flamenco, où elle serait la vedette. Viens comme ma partenaire officielle. J'ai hésité, mais accepté un pas vers la liberté. La soirée fut magique, elle dansait avec une ferveur qui captivait la salle. À l'entracte, cependant, son ex est apparu backstage. Furieuse. J'ai surpris leur dispute, tu me dois encore? Élodie, criait-elle. Élodie la repoussait, pars. J'aime Lucie maintenant. J'ai fui. Blessée. Pensant à une trahison. Mais Élodie m'a rattrapée sous la pluie. Près de la Seine. Elle veut de l'argent pour signer les papiers. C'est du chantage. A-t-elle expliqué. Trempée et désespérée. Là. Dans cette scène dramatique, j'ai réalisé l'ampleur de son combat. Nous nous sommes embrassés sous l'averse. Un baiser de rédemption. Mais au fond, je sentais que ce n'était pas fini. Les jours suivants, la tension montait. Ma mère, apprenant par un ami la rumeur, m'a confrontée, choisis, ta famille ou cette folie. Les mots m'ont poignardé. Élodie, de son côté, affrontait son ex légalement. Avec un avocat parisien. Je fais ça pour nous, disait-elle. Notre amour devenait une bataille, pleine de nuits blanches et de promesses. Un soir, lors d'une dispute explosive, Élodie a craqué, si tu ne me fais pas confiance, autant t'arrêter. J'ai répliqué, accusant son passé. Elle est partie en larmes. Seule, j'ai repensé à notre première nuit, l'innocence perdue. Étais-je phobique de mon propre désir? Ou protégeais-je mon cœur? Le lendemain, un message, son ex avait accepté de signer. Mais à condition qu'Élodie retourne à Séville pour finaliser. Viens avec moi, m'implorait-elle. C'était le choix ultime, quitter Paris. Ma carrière. Ma famille. Pour un avenir incertain. Mon cœur battait la chamade. Accepterais-je? La décision pesait comme un ciel orageux sur Paris. Partir avec Élodie signifiait renoncer à tout, ma chère à la Sorbonne. Mes amis. Ma mère qui menaçait de me déshériter. Pense à ton héritage, plaidait-elle lors d'un déjeuner tendu. Ses yeux, autrefois aimants, étaient maintenant froids. Cette femme te détruit. J'ai défendu Élodie, elle me libère. Mais intérieurement, je doutais. Était-ce de l'amour ou une fuite? Élodie préparait le voyage, excitée comme une enfant. Séville nous attend, avec ses orangers et ses nuits chaudes. Elle me montrait des photos de l'Alcazar, promettant une vie de danse et de passion. Mais je voyais les risques, son ex, toujours menaçante, et la culture espagnole, plus conservatrice qu'à Paris. Et si ça ne marche pas, demandai-je. Elle souriait, l'amour vrai triomphe. Pourtant, les signes alarmants s'accumulaient. Un appel de son avocat, des complications légales, des dettes cachées d'Élodie. Elle ne t'a pas tout dit.
m'a-t-il confié discrètement. Blessée. Je l'ai confrontée, encore des secrets? Elle a avoué, des prêts pour ses études? Qu'elle remboursait difficilement. Je ne voulais pas t'inquiéter. La confiance s'effritait à nouveau. Le point de non-retour est arrivé lors d'une soirée chez des amis espagnols d'Élodie. Là, son ex a surgi. Ivre et furieuse. Tu me trompes avec cette Française, hurlait-elle. Révélant des détails intimes de leur passé. La salle s'est figée. Humiliée. J'ai fui dans la nuit. Élodie me poursuivant. Ce n'est pas vrai. Elle ment pour nous séparer. Mais les graines de doute avaient poussé en un arbre empoisonné. De retour chez moi. J'ai fouillé ses affaires, un acte que je regrettais déjà. J'ai trouvé des lettres d'amour anciennes. Non jetées. Étaient-ce de la nostalgie ou de la trahison? Quand elle est rentrée, la dispute a éclaté comme un orage andalou. Tu m'espionnes maintenant, criait-elle. Et toi? Tu gardes des souvenirs de ton ex? Rétorquai-je. Les mots volaient. Blessants. Irrémédiables. Elle a claqué la porte, me laissant en ruine. Les jours suivants furent un vide abyssal. Ma mère jubilait presque, tu vois? Reviens à la raison. Mais je ne pouvais pas. Élodie m'avait éveillé à une partie de moi que je ne connaissais pas. J'ai décidé de la rejoindre à Séville. Pour une confrontation finale. Le vol fut un calvaire. Mes pensées tourbillonnant comme un flamenco frénétique. À Séville. L'air embaumait le jasmin. Élodie m'attendait à l'aéroport. Les yeux gonflés. Merci d'être venu. Nous avons marché dans les ruelles. Elle me montrant sa ville natale. Mais la tension culminait, rendez-vous avec son ex et l'avocat. Dans un café ombragé. La vérité a explosé. L'ex a avoué son chantage, elle voulait Élodie de retour. Pas l'argent. Je t'aime encore, a-t-elle déclaré. Élodie l'a repoussé fermement, c'est fini. Signe. Mais le choc vint quand l'ex révéla un secret, Élodie avait un enfant. Une fille de 5 ans. Cachée à Paris chez une tante. Tu ne lui as pas dit, ricana-t-elle. Mon monde s'effondra. Élodie. Pâle. Confirma, c'est vrai. J'ai eu une fille avec elle. Mais je l'ai laissée pour la protéger de notre toxicité. La trahison ultime. Comment avait-elle pu omettre ça? Je suis partie en courant. Les rues de Séville se brouillant dans mes larmes. Élodie me suivit. Suppliante, je voulais te le dire. Mais j'avais peur. La petite vit avec ma sœur maintenant. Je l'aime. Mais je ne suis pas prête à être mère. Son aveu était déchirant, une femme déchirée entre passé et présent. Mais pour moi, c'était trop. Tu m'as menti sur tout, ai-je hurlé. Cette nuit-là, seule dans un hôtel, j'ai affronté mes démons. Étais-je en colère contre elle? Ou contre moi pour avoir cru en un amour parfait? Le lendemain, je l'ai revue. Nous avons parlé des heures, déversant nos vérités. Elle pleurait, je t'aime. Lucie. Mais mon passé me hante. J'ai ressenti de la compassion, son enfance difficile. Sa quête de liberté. Pourtant, la décision était claire, je rentrais à Paris seule. Nous avons besoin de temps, ai-je dit. Son baiser d'adieu fut doux amer.
Comme un dernier pas de danse. De retour à Paris, l'hiver enveloppait la ville d'un manteau gris. Ma vie reprenait, mais changeait. À la Sorbonne, je donnais des cours avec une nouvelle profondeur, infusant mes leçons de thèmes sur l'amour interdit et la résilience. Ma mère, après une longue discussion larmoyante, accepta progressivement, si ça te rend heureuse. Notre relation se répara, brique par brique. Élodie m'écrivait de Séville, des lettres pleines de regrets et d'espoir. J'ai finalisé le divorce. Et je vois ma fille plus souvent. Elle dansait toujours, mais avec une maturité nouvelle. Moi, je guérissais, explorant ma sexualité via des groupes de soutien LGBT à Paris. J'ai même rencontré d'autres femmes. Mais aucune n'égalait sa passion. 6 mois plus tard, une surprise, Élodie revenait à Paris pour un festival flamenco. « Peux-tu venir ?» demandait son message. J'hésitais. Mais le destin poussa. Au théâtre, elle dansa comme jamais, dédiant sa performance à « l'amour qui m'a sauvée ». À la fin, nos regards se croisèrent. Backstage, nous nous embrassâmes, les larmes coulant. « J'ai changé », murmura-t-elle. Plus de secrets. J'ai cru en elle non naïvement, mais avec les yeux ouverts. Nous reprîmes lentement, construisant une relation solide. Elle s'installa à Paris, enseignant la danse, et je l'aidai avec sa fille, qui visita parfois. Ma mère, à ma surprise, l'accueillit, si elle te rend heureuse. Notre amour, forgé dans le feu des épreuves, devint un phare. Les conflits passés nous avaient rendus plus forts, plus humains. Paris, avec ses rues romantiques, fut le témoin de notre renaissance. Et ce soir-là, en sortant du théâtre, je réalisais, j'étais entrée seule dans un bar, mais j'en étais sortie transformée. Prête pour une vie authentique.